Ua li kawg, khuv ci luaj nyab, hnub zog los txog cia li tsis dej cia li kawg, khuv ci luaj. Ua cas ntxim zoo nkaus khwv tshaib plab li, mov noj, mov hnub zog muab ib pluag rau noj kav ib tag kis no tau noj ces, mus tom npawg Yais saib npawg Yais puas khoom nrog kuv mus sab kom lub vaj lub tsev qhov twg qhib nyiag nyiag txhuv nyiag mov noj tso. Yog tom npawg Yais tso, npawg Yais puas khoom nrog kuv mus no. Ua cas nkaus tus tsawv thiab. Kuv dab dej twb pw nkaus, tham li tawm yuav poob qab rooj khwv. Ua, me Yais, koj nyob tsev xwb? Nyob xwb tuaj. Tuaj. Los zaum ntawm no. Xav tias koj ua dab tsi na? Twb koj hlau, twb koj hlau mas tsi, twb koj hlau tawm lub dab hlau yuav mus teb. Npawg, cas xav luag luaj. Npawg, koj luag ua tsi? Kuv luag hais tias tom koj tej tus los tsis tau. Yog los mas. Tej tus luag, koj tej tus os. Yog koj ruam lawm. Kuv hais tias koj tsis tau ncuav muag los cas koj nrig mus dub nciab koj xwb lawm. Koj kuv dub muag no. Tsis los mas. Qhov dub los nag hmo lawv tias kuv ua zog, kuv mus kuv twb tsis ua zog, kuv mus pw txhua txhua tej qab cab tej qab yog kuv pw txhua. Ces kom kuv tau lawv mov noj lauj, ces kuv los txog kuv kawg nkaus kuv tsis da dej kuv mus pw, ces kuv los xav. Koj mus zog koj mus pw xwb na. Pw kom tau mov noj xwb. Yog ntawd lawv puas muab mov koj noj thiab? Lawv muab tib si mas lawv muab thaum tav su tus ntuj tsis muaj. Yog li ntawd xwb, koj tuaj ntawm kuv muaj dab tsi os? Npawg, kuv tuaj koj mas kuv hais tias koj kam nrog kuv lwm xwb mas. Hauj lwm dab tsi mas hais kiag los saib. Ces sab ntag. Mus tub sab. Tub sab. Nyiag lawv qij lawv vaj lawv tsev, nyiag lawv nyiaj, nyiag lawv txhuv, nyiag lawv lauj kaub tais diav ces los ua mov noj. Npawg, tsis kam, kuv thab koj lawm. Nag hmo koj tsis nyob koj mus ua zog na, nais npab kom peb mus luag. Lawv xab lawm txog cov tub sab tub nyiag ntawd lawv ntes kaw, lawv tsis pub dim tuag nthi ntag ho, lawv muab xauv tes taw tu tas tsis pub dim tuag ho. Ces koj mas tsis ntshai os, kuv yog txom txom nyem li kuv no a. Ces mus yog dab lawv vaj lawv tsev lawv ho pom ces lawv muab hlais tuag los kav liam. Ho yog tias muaj hmoo lawv ho tsis yuav ntawd ces tau nyiaj ntau. Tsis kam nrog kuv mus, kuv tsis kam nrog koj mus lawm. Koj tua koj tsis khuv xim kuv, kuv khuv xim kuv ces koj mus koj. Kuv tsis kam nrog koj mus, mus lwm qhov ces kuv mus, yog tias mus tub sab ces kuv tsis mus, koj mus xwb, kuv tseem tsis tau khoom ces tseem yuav coj koj hlo mus ua teb os. Yog koj tsis mus thiab no ces kuv pais yaum npawg Txawj Nyas wb mus seb npawg Txawj Nyas puas kam khoom nrog kuv mus. Tab sis koj kam mas wb mus nyiag tau los tsis muaj koj. Ua li ntawd nej kav tsij mus nyiag, yog tias tau ces kuv tsis yuav na. Ces ntawd mas ua tab pom koj xwb. Mus ntag los? Mus ntag. Ces mus los. Npawg, ua cas tseem yaum pais tub sab, yog mus lwm qhov kuv kuj mus na, tua nas tua noog kuv kuj mus na, ua cas tseem yaum mus tub sab xwb ces tsis mus kav liam. Tsam yuav raug ntes thiab cas, tej npawg no tsis xam khas lauj. Koj hlau ib tag kis no, koj hlau ntoo, kav liam, mus teb xwb, maj mus teb, cas kawm pem teb. Mus txog nyam yog koj sav. Ua cas koj ceeb os? Ua tab tom mus pem koj. Pem kuv? Koj tab tom tuaj mus dab tsi no? Kuv tab tom thiab thaij plab tsis muaj mov noj, tab tom tuaj mus txawj yaim cov qos no. Koj tuaj mus nyiag npawg Txawj Yaim cov qos tod na. Kuv twb nyuam qhuav mus nram npawg Txawj Yaim los npawg Txawj Yaim tsis kam khoom nrog kuv pais kuv qhov lwm, npawg Txawj Yaim tab tom yuav tuaj mus tom teb, tab tom zaub koj hlau yuav tuaj mus tom teb no. Tsis yog npawg Txawj Yaim yuav tuaj mus kuam koj ib pliag koj mus khawb tom thawj kuv twb Txawj Yaim muab koj ntes. Tsis muaj mov noj. Mov noj ces nrog kuv mus qhov lwm xwb a. Koj puas kam nrog kuv mus a? Yog koj qhia mas teeb mus. Koj nrog kuv mus yom, tub sab, kuv tsis muaj mov noj yam koj ces tag kis no kuv tshaib plab ces kuv sawv los txog ces kuv hais tias, npawg Txawj Yaim peb mus tub sab no ces pom lub vaj lub tsev qhov twg peb mus dawj mus nyiag kom tau mov tau txhuv es los mus muab nyiag, es los mus pauv mov noj ces tau plab xwb. Yog koj mus nyiag npawg Txawj Yaim cov qos ib pliag npawg Txawj Yaim koj ntes tom teb koj twb muab nyiag them. Yog kuv pluag pluag thiab, mus nyiag npawg Txawj Yaim cov qos ces npawg Txawj Yaim ntes tau ces twb muab nyiag them ces wb mus koj qhov thiaj tau noj yom. Kuv qhov mas tau noj xwb. Ces ua ntej. Mas yog nag hmo kuv mus Xeev Laus zog, txog ntawd kuv mus zog Xeev Laus muaj nyiaj kub ntau, ces kuv pom yom, ces Xeev Laus cov nyiaj kub, ces Xeev Laus muab ib txoj hlua khi, pov pem ib hauv ib co ces nyob pawg lug tej ces tau tiag tiag. Yog wb mus nyiag tau mas yog kuv xav tias wb mas nplua nuj kiag yog mov noj los tsis txhawj. Tab sis no kuv mus Xeev Laus zog, Xeev Laus ib hnub Xeev Laus muab thaum tav su rau kuv noj. Ces kav laus ces los ces kuv ces kav liam yog nag hmo kuv mus Xeev Laus zog kuv twb tsis mus Xeev Laus zog, mus pw na yog. Mus nyiag kiag yog, mus nyiag kiag kom tas, yuav mov noj tej xwb yog. Kuv tuaj tas lig thiab yog. Tuaj ntev, tuaj ntev no. Npawg, koj kom wb mus nyiag tus Xeev Laus cov khoom es tus rab hlau. Ua tiag yog. Koj nyiag hlau koj xwb ces twb ntais tas lawm ces muab tsa kiag ntawm qhov ntawd ib chim, wb mus nyiag tau Xeev Laus cov khoom tau muab nyiaj muab kub mas mus yuav rab tshiab rau koj yog. Zoo tshaj rab no yog. Zoo tshaj rab koj. Muab cia no. Muab cia ntawm koj pais. Pais pais pais. Tsuas kuv tshaib plab lawm. Tsis xav lub tsev no, muaj kuv tias tsis tau ntev kuv tuaj zog na yom. Lub tsev zoo ntau, koj pab hais, lub tsev ces nyiaj kub mov noj, nyiaj ub nyiaj no ces ntau tiag tiag. Kuv tsa kuv yam ntau ntau, kuv xav tias wb nyiag tau yom, wb nyiag tau ces wb mas yuav nplua nuj li os, tus lawv kev zoo tshaj txog los no. Yog koj nyiag kiag tag nrho muab qhov tsis nyiag kuv tseem ua luag. Ib qho sib nraus no tau nyiaj. Mam xa tas Xeev Laus pom. Npawg, mam mam, tsam Xeev Laus pom, tub txib los yog tias Xeev Laus pom ces wb ces mag hlais caj dab tuag. Mam mam, mam mam. Kub mas ntau tiag tiag li. Koj nyiag kom tas rau lub hub lawm. Muab qhov muab khi rau pem, pem ces koj ua no ces tus tsuag tas rau pom. Qhov no ntag, qhov no kuv tus pom xeev laus muab cia ib qho no. Ua npawg tsis nco qab los, tsis nco qab los, tsis nco qab los, tsis nco qab los. Ua npawg lab pom. Ua npawg tsis pom li, kab li tsis tau rov qab. Mam mus, kub los mam mus tsis. Kuv nyiam ces tej no nqa es mus tsev os, pom qhov no. Cov mov noj yuav cas tsis pab los. Cov qos no twb tau noj, tsis khoom tub sab li no, tub sab tsis tau tib si li os. Tsis khuam los tsis pab tau. Npawg nyob tsev xwb. Ua cas kuv quaj dab tsi tau li koj? Kuv tus ko tub sab ko kuv mus, hais npawg Txawj Nyav mus tub sab tau qhov khoom no, ces nws khoom kwv nyiab xwb mus rau lawv los ntawd. Koj cov koj tub sab laib los nyob hauv no a? Cov yog quas hlau khaub tsuam no es twg yuav koj tub sab yuav no xwb na. Tub sab ces koj, kuv mus xav los kuv xav los nqa ces koj kuv qhuas tias nyiaj kub tiag. Cov no tsis yog nyiaj kub, khib nyiab koj mus nyiag cov no xeev laus pom xeev laus tsis ntes koj li os. Cov no mas xeev laus pom tseg. Es yog ntawd koj tsis tau mov noj li. Tau mov noj, tau mov noj thiaj li nyiag cov no txog muag lawv cov khoom kwv nyiab ces tsis tau noj thiaj los zaum qhuas no. Kuv twb kom txhob mus tub sab os, li no tiag nyiag tau quas hlau tiag. Yog li ntawd ces kav liam koj. Tej tus pheej yog ploog no tsis kam hauv tsev los mus tsev lawm. Koj tsev khib nyiab dhau tsis kam nkag li thiab ua tsev. Ua.